Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Allah taala toufik douk, awaz dibolla toufik douk. Te baki hotá óilde, mor báiyain, añárattú sobse foila báfa foribo. Añárar koum ibá endilla ke loiye. Yíanor mazé báfito sailé notija ki neele, añárar bútottu din giyé goi. Iman nái. Iman zettón nái, kafirottún aró añára hóraf ói giyé. Toi hé hotálla mor báiyain ókkol, añára zedún gurubbator mazé hotá attire hoói, alhamdulillah, lewu zilla hoói de kessú báiyain de, ar kessú báiyain de besa kinar awaz de dibo. Toi onora hoódde ettefak, ettefak. Ettefak nille de, huntú imanottú nille de. Zin imandar ókkol zitará niki asé, ítara ettefak ói giyé goi. Ín ettefak ói giyé goi. Toi aste aste ettefak óibo de. Dhángori hono ettefak no. Imandar ókkole aste aste óde. Tóile añárar koumor bútore imandar manúic bicí. Kiyá? Imandarore dúkabas ókkole dúka di fare de. Kiyá imandar ókkole biccác gore, dúkabas ókkole dúka di fare. Te hétolla mor báiyain ókkol, eçé hono añárattú tuli luwa no forer, kessú gora no forer. Toi Allah loiyóre Allaye ziyán hoiyé, yían zodi añára manidde óile, añárattú lidare mana no forer, añárattú kessú mana no forer. Allar hókum manidde óile, Allaye zodi tuáñrar ham goredde óile, tuñí húd bohúd lidar boniba de. Kiyólla, yían hono duniyabi ham no to. Yían duniyabi ham no. Allah tabaraka wa taala zin niki acára mubaccara asé, hulafaye racedin asé, ítarare duniyait táite jonnotor bacarot di di. Ar hono kiyóre buzurgo sáb, muttoki sáb, moulana sáb, tobi sáb, ine hono kiyóre jonnotor bacarot di fariba né? No fariba. Háre di fariba? Zibá niki lewu zilla Allar rastar mazé lamiyóre cóhid óibolla laimmé, híbare jonnotor bacarot di fariba de. Híba moronor fúañre fúañre emarjensi jonnot. Híbar hono insáf nái. Híbar hono hísab kitab nái. Yían onora beggúne zano, zano né? Te eçé insáf adde adol, insáf háre hoó, adol háre hoó, ín añára zani né. Añára ziín koume báfira gurúfor mazé awaz dir, adol háre hoó. Adol mutabek zodi saádde óile, goródde óile, añárar koumor bútore bicí manúic de asé, kotol gorí fela foribó. Islami adol loi zodi soódde óile, kiyólla aijja só, ziín niki manúic baiti, baiti ero ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé goillé, híin foicá di kiyóre ziín besa kina ói giyé goi, besa kina óiyore neeli giyé goi. Te híin hontú neille de, Allar naforman boni giyé de ítara. Ibá halloi goijjé de, baiti ibá halloi baiti goijjé de, Allar loi wada goríyore, Allar hotáre fore iman aní, hénde baiti óiye de no né. Toi dui foicá loiyóre imanoré besi felaiyé ibá. Hétolla Allaye Kuranot hoódde, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Túra foicá loiyóre imanoré bisi no félaiyó, dinoré bisi no félaiyó. Tóile hétolla mor báiyain ókkol, zedún koumolla báfodda asó, decólla báfodda asó, dec sára, koumiyot sára, honó zaga mazé cánti no faiba. Eçé fartir nam dóriyóre ziín niki tuáñra hotá hoór, ín beggún bekar, beggún biyari ókkol. Tuáñrar ei biyarin baade beiman hoó foribó de. Kiyá? Tuáñra 85 bosór foijjonto, 45 bosór foijjonto farti goijjó. Tuáñra farti goríyore koumor ki faida, ki faida, ki faida goillá? Koumoré dec sára, koumiyot sára banailá. Aijja nosolottú nosol, aijja dor nosol, eddúr aiyóre, eddúr aiccí diya. Aijja foijjonto añára beiman hótom gorí no fari. Kiyór duara? Kiyór duara? Naformanir duara. Híine Allar naformani gorédde. Ziíne beiman hótom gorí no fare, hítara híine Allar naformani gorédde. Yían buzá zadde. Kiyá Allar adalot faisala no gorér? Añárattú beggún boniyóre, koumor bútottu beggún boinné, hókumot boinné. Beggún boni baade adol zettór mazé kayem no gorér, hétolla biyaram aiyér de añárar bútore. Añárar bútore biyaram yíanolla aiyér de. Fitna yíanolla aiyér de. Nattefaki yíanolla aiyér de. Allar Kuranor ain no manir de hétolla. Oli ulamar boni giyé de no né? Tuáñrar bútore hókumot boni giyé de no né? Hétolla, iín biyaram kiyólla aiccí de? Adol no gorír de hétolla. Adol zodi goittó, kanun loiyóre, dhoraiyóre, maincé de asé mumikká, ar duhabazi, dagabazi, batfari, besakina, iín hótom goittó. Hétolla mor bazi ókkol, Ruáingga koum bicí cída. Ruáingga koum bicí imandar. Uínoré Ruáingga koum hoó no za. Ziíne dec no sar, mujahidor sán no der, híinoré Ruáingga koum hoó no za, beiman hoó za de. Hétolla onora yián mani loiyó. Mesal ke tor uore uggúa fol kur. Fol zodi kuñrot dóile, híbaye uggúar hoille, híbaye foli zagói, híbaye zodi girós kuñrot dóile, híbaye foli zagói, híbaye mori zagói. Héndilla añára iman ziyóttu hárai felaiyí, añára fol kuror dhílla ói giyé goi. Eçé kessú no sinír, bana hána sinír de. Dui ottó zut gorí zodi hána didde óile, nizor dec foijjonto besi felibo, sain dostokot gorí ór. Te hédduró táki de koum. Te hétolla koum ibár kibáfe ki gora foribó de? Yiánor notija neelo, torika neelo. Endilla gorí tákile aró Allar azab aibó onorar uore. Onora adol kayem goró. Adol kayem no goró de hétolla munafik ókkole awaz di fare de, zulum gorer, folana gorer, oten goijje, eten goijje, kessú no gore. Adol kayem goille to beggún thík ói zaibo. Hétolla añárar hókumot, alhamdulillah, Arkanor zobine azad óiye hén buzó goi. Mok ín zaibo de lottú no faiba. Tuáñra zodi musolman bono dóile, mumin bono dóile, hétolla báiyain, ín de asé torika félai do. Besakinar torika félai do. Eçé kiyólla farti bana foredde? Allaye hoiyé de hotá híyan. Yián to ottú hoi maincé bái, inde kessú maincé buijjé, buzíyore hotá hoiyé de fúna za. Allaye hoiyé de hotá yián zodi añára mani dóile, Allaré razi goríballa zodi añára zodi ham gorí dóile, añárattú kiyá farti support gora fore? Zetará support óiye, alem de asé, tará siner, hítara farti, hítarattú 50 group asé. Te héçe bútore golo goi. Amattú folana farti, dosana farti, inkela bekari hotá hoódde. Aijja 45 bosór foijjonto farti gorí tuáñra ki goillá? Koumore dec sára, koumiyot sára gulam banailá. Añára mottor farti. Arkan Rohingya Salvation Army farti notun duara uththé de 2012 mazé genocide gorí baade Arkan Rohingya Service uiththé de. Ibáre honíkka giya hóraf gorí no faribá. Ín decóitta juan ókkol uiththé de. Híine honíkkare duha no de. Te aijja zasé, híbare zasé, onorá nuksan goríbolla, zedún duhabas, dagabas, hé, beiman ókkol zin asó, híine nuksan goríbolla tuáñra sóot dóile, wallahil azim kessú honíkka kessú gorí no faribá. Híya Allah razi óile Allar mumin hítara, Allar meheman. Hítara zin imandar ókkol asé, tuáñra tarare hótom gorí no faribá. Allar wada. Ítara Allar zimma. Te tolla eçé honíkkare party namo gorá no forer, party ye dóra no forer. Tuáñra to ham gorí yó dóile, dec loito mone hoó dóile, cóhid óito mone hoó dóile, dinor bela ham goitto mone hoó dóile, 50 party asé de, eçé bútore goli yó ham goró goi. Eçé honó nam no dóriba honó partyr. Eçé ki party? Bangladecor bormac ókkol, sur ókkol asé, dhahait ókkol, fulic ókkole banai goró. Ki nam hoó, dhahaiti gorí gorí hái di, tarare tuáñra partyr nam dórodde. Hé? Ar zasé duniyar maze bikari gorodde, besakina gorodde, híinore tuáñra rasta banai dór. Hétolla eçé honó party nai. Arkanor zobinor maze Arkan Rohingya Salvation Army uggwá party, uggwá hókumot íba. Yián buzí ló goi. Mogor tuáñra zedún niki koumor opposite gorór, dinor opposite gorór, tuáñra ezzone basi no faribá. Yián mani ló goi. Eddó koum hótom ói zai foribó. Ibáre añára to koum bana foribó, baijje baijje ero. Mari mari ibáre koum bana foribó. Din hárai félaiye.